Late 37. Tuisang naupangte hong sim pen uh hi na. Late 37 tang 5na. Topa tungah na vaiteng ap in, amah muang in, amah in hong sem ding hi. Manglai Siangtho sung bang ci hiam, commit all your way, ahih kei leh all your plans ahi zongin ah, na geelna khempeuh Topa sungah ap in maw. Topa sungah commit pen, Hebrew lai khawng ken en nong e maw. In bang ci lai hiam cih leh, Pasian tungah en i hih theih lohna, ei hatna, ahih kei leh ei theihna in a ban lohna, ahih kei leh i nuntakna sungah i van gik pen Topa tung a vekin suan ding ci mawk e maw. Suan in, nga in, puasak in ci. Tua pen ciang amah muang in, amah in hong sem ding a cihna mun bang ci hiam cih leh, amah in, he will help you, ahih kei leh hong huh ding hi ci ei zongin ah, kammal tuamtuam in zong om hi. In, a nuai-ah pen gen pak leng, amah in hong sem ding hi cih kammal munah pen hong huh ding hi cih zong om hi. Pasian nasepna i cih pen nam nih ta om den ahi ve. Pasian khatvei tak ciang nang a sep tak ciang nang sem in amah in hong huh hun om a. Amen. Nang na sep kul lo zong sep hun om ahi ve. Amen. Nang na sep ding om in ah, aman hong huh tak ciang nang gualzo, tua pen Pasian nasepna mah maw. Ahih kei leh zong mi khat tungtawn ah Pasian hong sem. Tua lo a zong Pasian na lamdang hong bawl ngiat cih zong Pasian nasepna mah hi. In Topa tungah na vaiteng ap in, amah muang in. Hih hun tomno sung i lungngaih khop ding ka lunggulh pen bang hiam cih leh, Topa muang i cih tak ciangin, muang, trust i cih tak ciangin bang hiam na nuntakna sungah? Topa ka muang hi na cih pen bang danin muang na hiam na nuntakna sungah maw? Topa muanna tawh ka kalsuan hi, Topa muanna tawh nungta ing i cih pen, muang cih kammal pen bang hiam cih pen tuni-in ah na lungngai in. Na ngaihsun lecin, koici dan hiam Topa na muanna maw tawh? Paunak a lian 3 a neu 5 sungah, na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in ci. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, lean not your own understanding. Nang i theihna, nang i telna ciang tawh kalsuan peuhmah kei in hi mawk ahi ve. A hiang Topa muang in na lungsim khempeuh tawh. Na lungsim khempeuh a pai masiah pen, na lungsim a cian laitengin pen nang theihna khat, nang hih theihna khat pen suang kha den nak ding. Na vaiteng ap cih pen na ngaihsun lecin bangin na mu hiam? Mi khat tungah i vai ap i hih takteh i muan lohpi ki-ap ngei lo hi. Amen. Khatna i muan lohpi ki-ap ngei lo hi. Tua leh Topa na muang ing na cih leh na vai na ap hiam cih pen thupi mahmah hi. Vai pen bang hunah kinei hiam cih leh nisim kinei. Tua nangawn zong a nisim ah i neih nangawn zong pen zingsang kinei in, sunin kinei in, nitak zong kinei hi. Tua leh tua khempeuh, na vai khempeuh ah na ap a leh Topa a muang kici hi. Halleluiah. Zingsang a ap ding hi hang. Sun ciang ap ding hang a, nitakin zong ap ding mawk ahi. Bang hang a zan i lup ma thu kingen, Topa a ki-ap a, Topa muang i ci a i lup ding pen. Amen. Zan tawntung bang piang ding kithei lo. I lup heha pong mawk hang a, kua teng lut ding zan kal a, a kei bang ci ding i kim i pam ah kithei lo. I mut kal a kuaman khua phawk lo hi ve maw. Ei le in i naksiat nangawn zong kithei lo pi a maw taw. Pawlkhatte lup sengelte bang kal ka zeza ke phei lup maw. A kithei lo. Koikoi dan a i om ahi zong a. Topa tawh i ap tak ciang a Topa a muang hi ve. Halleluiah. Topa in pen amah muan ding pen ut lo mahmah ahih manin ah na khempeuh amah tawh ap ding deih mawk hi. Tua leh i lungsim ah bang om hiam cih leh, Topa tawh vaiteng ap cih pen Topa tawh kizop loh theih loh cihna hi pah hi. Halleluiah. Pasian thu tawh kisai i gen tak ciangin ah, ei pen Pasian thu sungah a khangtote ahih manin, a kei a picin lam a manawh, Jesu lim le mel sutna a kalsuante ahih manin maw, i gen ding pen ah bang om den kei hiam cih leh, Pasian tawh kizopna lo ngal i gen ding om lo, relationship lo ngal i gen ding om lo e. Na tel thei uh na. Tua hi tak ciang a kizopna cih pen a thupi penpen na hi ziau, thu um mite a ding a. Tua na kizopna sungah, na kizopna zahzah, na kizoppih pa tawh na kithuahna zahzah pen ama zia le tong pen tel ding. Amen. Tua hi tak ciang hih Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, na vaiteng ap in, hih photphot ahih manin, na ap ding pa pen, na ap ding nu pen na muan taktak a leh ap nuam ding hi teh maw. Na ap a leh lah, na vaiteng amah tawh na ap khit nak leh nang pen bang ci, na van a zang kul lai ve. Halleluiah. Amen. Tua hi ciangin ah vaiteng ap cih ciangin ah thungetna cih pen nambat khatna gen nuam ing maw. Thungetna pen i vaiteng i apna hi ngiat hi. I nuntak zia, i kha nuntak zia pen koici dan takin nungta hiam thei khang. Ahi zong ka lunggulh pen bang hiam cih leh, pawlpi mite a nepa palian pen nung pen ni khat a khat vei pek mah thungen lo a nungta lo ding. Halleluiah. Amen. An nek thunget hi lo hi, lup thungette hi lo hi. Nang ngiat Pasian tawh hun na lak hun om kul ahi ve. Hih Pasian kammal Lai Siangtho bu lui sungah ci mai ni maw, thuciam lui sungate Pasian mi zat khempeuh na en le uh cin, amau Pasian tawh hun a lak hun uh om den ahi ve. Pasian tawh hun a lak hun khat om den hi. Tua pen tuni-in ah i neih theih nai kei leh i neih ding cih pen tuni-in ah kihanthawn nuam i hi hang. Amen. Tua in pen na theih loh kal na vai teng hong apsasak. En khat vei tak ciang thunget i cih pen a nget ding a om ciang bek nget sawm hi ve. Nget ding a om man a thu kingen hi lo hi. Thunget i cih maw? A kammal, i kammal in ah ngen ci ahih manin ah nget ding dan a ngaihsun hi hang. Nget ding lo hi, hopih ding hi. Na thunget ding a bei hang zong na hopih ding pen na hopih kul ahi ve. Vai nei den hi cia maw? Amen. Nungta lai na hih nak leh thu na nget kul hi. Halleluiah. Thunget ding a om man a thu ngen hi lo in ah, ama deih bang nuntak ding i lunggulh man a thu kingen ahi ve. Tu-in ah gentehna bangin ah, hih lai munah kei ka om panin ah, hua hih lai mun ka tun nading, ka mong dong ka pai, ka kung dong ka pai theih nading pen a kikal khempeuh pen Pasian khut sungah om ahi ve. Kei bangtan nungta ding ken thei lo. Ahi hang Pasian ka pian ma pekin koi ciang nungta ding cih pen, koi ciang dam ding, koi ciang tung ding, hih pa koi ciang ah kei min a ding kalsuan ding cih pen aman a hoih pen hong gelsak ahi ve maw, Lai Siangtho sung a gen dan. Ahi hang mi khempeuh pen Pasian deihna mun tung lo ahi ve. Bang hiam cih leh Pasian deihna thei lo ahi ciang a. Bang hang Pasian deihna thei lo, Pasian tawh kikhawl lo ahi ciang. I tel theihna. Ahi hang Pasian in ah amau a sia gelsak maw ci leng gelsak lo. Ahi hang Pasian gelsakna pen ahih leh a tawp dong a nuamsa ding, ci thei ding, ama minthan nading nungta ding, khansau ding, ci thei ding cih pen Pasian a tawp dong a muhsa ahi ve. Ahi hang mi khempeuh tua mun tung lo. Tua kikal ah lampi i cih pen bang tawh kikalsuan hiam cih leh upna le Topa muanna tawh kikalsuan hi. Amen. Tua upna le Topa muanna i cih pen bangmah hi lo in ah Topa muang ing cih dan hi lo hi ei. Maw, ken Topa muang lel ing e ci, thu la ngen nuam se lo, Pasian kammal sim ngei se lo lel in ah, kal khat a khat vei kikhop khawng tawh lungkim lel in Pasian tawh kizom ngei lo in ah, ahi hang Topa in kei a ding a hoih hong gelsak hi, a sia hong gelsak hi cih dan a kingai lo hi ve, a hoih a gelna pen. A hoih hong gelsak hi, thupha hong pia ding hi, kei pen ni khat ni ciang Pasian mi zat ding hi cih Pasian hong piak ahi vision ahi kei leh zong gelna a hoihte pen kei bekin thei ing ci. Tua amah bekin a theih pen tua mun i tun theih nading a kikal lampi pen ahi ve a thupi pen. Aman hua lai mun a hoih hong gelsak man ahi zong na tun ding a thupi hi hua mun pen. Na tun theih nading lampi pen bang, Topa na muanna tungah om ahi ve tua pen. Halleluiah. Topa i muanna tungah, Topa na muanna zahzah thu ngen ding hi teh. Ei pilna, ei siamna cihte pen khatvei bang hi a le, hiah i nunuamte khawng ahi zongin ah, amau zong teti khawng khan uh tak ciang a, ei zong sang i kah tei lo hangin ah, ei pianpih buai khat om veve ciang khat a maw. Mihing khat i hih nak le pen bang hi a le, ngaihsut siamna kinei ei ve maw. Ngaihsut hoih ahi zongin ah, a sia ahi zongin ah, ei khentatna a hoih pen zong kinei ahi ve, a hoih ciang khat. Kuamah tawh teh kei leng ei a ciang a hoih ahi ve. Ahi na le, pilna ci khat zong ei a ciang om ahi ve. Ahi hangah Pasian in ah tua nang theihna, nang pilna tawh kinga ken, your own understanding ci, nang i theih tawmna tawh, nang ngaihsut tawm theihna tawh kimuang kei in ci mawk ahi Topa in. Tua ci leng tua ci khan ci, tua ci leng hoih ding hi ci pen nang theih tawmna hi. Mawtaw la, inn la ahi zong na khat peuhpeuh, tua ci leng, tua ci leng hoih ding hi ci pen nang theih tawmna hi. Ahi zong tua tungah kinga ken a cih pen bang hiam, thu ngen zaw in a ci nuam ahi ve Topa in. Kei hong ko masa in ci hi ve. Amen. Neih le lam, van le na khat peuhpeuh hi masa lo hi ei thungetna i cih pen maw. Van le na na kisap a man a thungen ding zenzen lo hi teh. Pasian i deihna mun na tun nading lampi na theih nading a maw, nisimin na kal khat na suanzia na tel nading a thungen na hi ve. Pasian kiangah na kizop a, Topa, tuni gelna hi teng ning, mai kum a gelna, tu kum sung hi dan gelna nei ve ngaw, tu kum sung hi dan hi. Tua pen na hopihpih, na gel, na gengen tak ciang, kal khat khit kal khat nisim hong tung toto dingin tua a pen ama deihna mun kitung toto ahi ve. Halleluiah. Tua hi leh lamkhial cih om lo ding mawk hi. Amen. Nisimah i nuntakna sungah tua dan Pasian tawh i kalsuan nak leh kum khat hong bei tak ciang en kik le cin na lamdang vive Topa hong sem ding hi mawk hi. Halleluiah. Tu kum sung na lamdang tampi Topa hong sem ding hi. Tua ahih man Topa thupi hi. I Topa tawh kalsuanna thupi hi. Tua ahih manin Topa tawh i kizop zawh nading amah i muan pen ahi ding kisam hi. Amen. Topa pen muan belin nei ni. I giate kiang Topa pen muan belin nei in na ci vawle. Jeremiah 29na sungah bang hang hiam cih leh Topa in kong ci-in ah, mailamah note kong piak ding, lametna note kong piak kik ding, na siat nading uh hi loin na phattuam nading uh geelna ka neih kei bekin thei ing ci mawk ahi maw. Topa bekin thei manin amah tawh na kikholh kei leh ama geelna mun nang thei thei lo ding teh. Aman zong ung mawk gen lo hi. Amah tawh kikhawl a, naitak a omte kiang bek a bangci a thusimte gen hi ci a Topa. Tua ahih manin ah Topa nang sungah na lianpi sep theih nading khat tek tang koih hi. Khat bek zong kei tampi hong koih ci ni. Tua hi takin zong i dinmun, i nuntakna sungah bangmah hi kei ngei na cih hun om khante. Ahi zong na sungah Pasian Kha Siangtho hangin na lamdang tampi tak om ni nang sungah. Gentehna bangin ah la phuak ding ban gen leng na sungah la tampi a kiphuak nai lo om ding cih nopna hi ve. A kisem nai lo na tampi tak nang sungah om mawk ahi ve. Om i ve i vek a maw. Om ahi ve. Tua pen bang hun ciang paw ding, bang hun ciang tua pen mi khempeuh muh a om ding hiam cih pen Topa i zia bangah i nuntak theih tak ciangin ah hong om to ziahziah ding mawk hi. Topa ka muang hi ci pawh dih sin vua le. Khatvei lai, Topa ka muang hi. Muang ka hih manin ka beel hi. Ka zuan hi. Ama kiang ka pai masa den hi. Halleluiah. Amen. Amen. Halleluiah. Topa zong masa ni cih khawng pen amah a muangte ding hamsa het lo hi ve. Amen. Muan dang nei lo hi maw cia, muan pen nan kia tai det kei kul hi. Tunin Topa bek muan a nei a, ama kiang tungtung din Topan thupha pia ta hen. Biakinn khong bang hang nuamsa, biakinn bang hang tungtung hiam? Topa i muan man a kitung hi. Topa bek belh ding, muan ding, hong huh thei pen ding hi cih manin a kitung hi. Tua ciang Pasian pen a utdan a sem thei Pasian ahih man ute naute, tunin muan ding ngaihsun phot ding. Kua ka muang pen hiam cih ngaihsun ni. Haksatna khatpeuh tuak leng, beidonna khatpeuh tuak leng, kua kiang tai masa kiam? Tuni vai nei, thu na nget man kei leh tua na vai pen Pasian ap man lo hi ziau lel na hi ve. Tua ni khat pen na vai pen thu na nget man kei leh a bei. Kal khat sung tawntung Pasian tawh ni khat peuhmah hun na lak man kei leh tua sung a bei to. Pasian ap vet lo tua hun pen na hun a bei ahi ve. Tua ciangah le et kei leh zong tua kal pen nasepna, na tampi sem na kisak hang, gimtawl na kisak hang, na lamdang tampi piang lo ahi ve. Bang hang? Pasian tungah ki-ap kha man lo hi. Tunin Topa muan dingin Topan thupha pia ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin Topa mah na khempeuh ap lehang, i vai khat peuhpeuh ap lehang, i nuntakna ap lehang, ama khut sungah tun tak ciang na lamdang a piang hi ve aw. Kuaten nei hiam cih Pasian tungah a vai khempeuh a ap apte bekin nei ahi ve. Vai ap ap ka cih ciang thungen ngen cin na la ziau leu cin zong kingah hi maw. Pasian tawh kihoho cih dan na la leu cin kingah hi. Pasian tawh vai ap i cih tak ciangin khamuanna nei lel, lungnuam lel, a mailam ni khong lungkham luat a ngaihsun se lo. Ni khat khit ni khat a lungdamna om lel maw. Tua leh a nungta ciang zong na en le cin a tamzaw in Pasian tawh a vai a ap apte ve. Topa tawh a kihohote tua ci nuntak hi. Lai Siangtho Isaiah 26, 3na pan 4na ah, Topa aw, nang hong muang a, nangma tungah a lungsim khempeuh a koih mipa lungnopna kicing pia ta in. Topa Pasian in eite khempeuh hong hu tawntung ahih manin Topa muang tawntung un ci hi. Amen. A beisa i nuntaknate na ngaihsun leu cin, hong hu, hong dal, hong liah, hong kem pen i Topa mah na hi ahi aw. Midang na hi lo hi. Bang hiam cih leh siaten kuamah hong kikem thei lo hi. Hong kihu thei lo hi. I nu i pan zong kem thei lo hi. I pasal i ziten zong kem thei lo. I taten zong hong kem, hong cing thei lo hi. I Topa mah hi hong hu hong kem. Halleluiah. Halleluiah. I tua i Topan minthanna khempeuh ngah ta hen. Halleluiah. Tua ahih man amah mah i muan ding pen thupi mahmah mawk hi. Na zi sangin muang zaw in, na pasal san muang zaw in. Amen. Guai kici, kici, siangtakin kici ziauziau mai dih ni ei, maw taw. Na zi sangin muang zaw in hi mawk ahi ve maw. Pa Khup bang en phei kei in maw. Tua na cih cianga. Na pasal sang zong muang zaw in. Amen. Na lawmte sang muang zaw in. Halleluiah. Amen. Topa pen muan a i koih a le pen a mai i zon a kul hi. Biakinn khong zong paipai i cih khong pen a Pasian muangte mah ahi ve. Amen. Midang kuamah muan ding nei lo. Midang khempeuh muan ding zong nei man cia maw. Pawlkhatte muan le suan ding zong man cia. Ai, huaite sang hi pen muan huai zaw cia a pai hi ve. Halleluiah. Tunin Topa mai a zongzong i cihte khawng zong Topa mah a muangte hi lel hi. A lawp hun om ding, lawp lo hun om ding, ahi a muanpa pen a zot kul ahi ve. Amen. Na dam hun om ding, na dam lo hun om ding, ahi na muan a le na pai kul hi, Topa na muan le. Amen. Muang na hih manin pai ding. Hong damsak ding a muang na hih mah pai. Hong hausak thei cin um na hih manin pai. Muang hi mawk hi Topa pen. Halleluiah. Muanna Topa na hong guan ngiat ta hen. Topa muanna tun hong keng ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Thu i nget tak ciang Topa muang a ngen ding i ve. Amen. I thungetna muang lo ding, Topa muang ding. Halleluiah. Khatvei tak ciang maw, thu khong i nget tak ciang maw, bang hia le, mi khong muang pian kawm kha zong i nget kha khon om maw. A hiang, thu i nget tak ciang Topa mah muang ding, Topa hong pia thei cih upna tawh ngen ngiat ding. Topa muang a thu ngen ding. Amen. Amen. Lampi om lo, lampi om kisai lo hi. Topa muang a thu ngen ding. Amen. Topan hih thei ve aw, Topan sem thei ding vaw, Topan hong hihsak ding vaw, Topan hong kei a ding hong hihsak nuam hi ci-a ngen ding Topa muanna tawh. Topa pen i muan theihna ding, i up theihna ding pen bang hiam cih ama sepsa nate i nuntakna sung lungngai zel ding. Amen. Pasian kammal i sim tak ciangah bang hang Pasian kammal khong simsim huai ciam, amah i muan theihna ding kisim ahi ve hi pen. Mihing khat pen amah i thu le la na kan kei leh muan theihna dan ding kithei thei lo maw taw. Ahi na leh tua mah Pasian kammal na simsim takteh aw muanhuai mah ei Topa cih thei ding hi teh. Mi sang muanhuai zot lam pen hih kammal in gen maw taw. Amen. Hih huih a dik lel ciang nun a nungta maimai nang dan khat lel. Mihing i vek a kibang i ve. I dik huih a kibang i lel hi. A tuate sangah Topa i muan zot ding pen Topa in deih ngiat hi. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah hih Pasian kammal sim ning i cih khawng zong a hamsa lua hi lo hi. Topa in ah amah mah i muan theih nadingah hong i sim ni a deih hi bek hi ve. Amen. Hih ta simsim le ama zia le tong thei ding. Aw, hoih mah ahi ve. Muantak mah ahi ve. Aw, a sem thei mah ve cih i theih nadinga hih pen simsim kul mawk ahi ve. Tua ahih manin ah mihing nuntakna tawh gen lehang mi khat i muan theih nading ama thu le la a hauh le hauh loh, nei ding maw nei lo ding cih na kan a na theih mah bangin Pasian kammal na sim takteh Pasian pen muantak maw belhtak maw cih pen hong theisak ding hi. Halleluiah. Topa in hih kammal a simsim zo dingin thupha hong pia ngiat ta hen.